Hayi, ndiyakuxelela bawukazi ndifuna uyivakale mani bawukazi andinanga mani nabo uyaqonda nto nje mani hayi nama nangxaki kamsiyana nayo ingxaki but yintoni likutsalileyo mani kuso uzobona into yoba ngabana ungathi yofikelela nasemdavazweni uzafuna uyifaka kwifacebook ke yona le nto ungayifaki kwifacebook le mamela kaloku ngexesha ndithetha naye wena bawukazi ndiyayiva mani voice ilayo inantsika ibharathoni yandiva okay ya naxa indibamba ndiyamvuxa mfu wam xa ubanjwa ndim yayiba ayikho apha inantsika sorry babe I love you iqinile le ntwana yandiva but yona ithatha ke nani kuba ke nam ndiyibona intombi because imekhaphile mos ithenga ngathi igold 50 cent ndike ngoku umntanam uyabona xa ngabana sebesiza uyabona bayabaswa iba yilaa nto uyava ndithi kwekamsiyana bendingaboni noba ngumntakwethu lona intle iphambene uthi uphantsi uyiphefumlele nqitsi mntanam hayi mamela uzawuxova udaka asoze ndomeslari ndithi kuyo ngexesha ndiyixabana nayo ke ngoku sendiyijonge ngodlwanqoba sangqubana ngokutamsiyana ya ndithi kutheni ungathi mandikufunele umasixole andangxaki nani but umasixole yena uyayithanda le nto yenu kaloku kaloku mna tamsiyana mna nawe uyayazi ndinabantu bam mna always ndiya-escortwa cash and transit kukho izinto ezindileqebhekhi ndingababizanga sometimes nani niyafuna ndinipenzele ufacebook nina kha nantsika mos kwanina uyaqona kandinangxaki nani ntwana kha ndithe sesifikile ya yayibrasha bawukazi siyabrashana mosendini yandibukelisa ntwana isuka mama etivini ndawubona olukhayo pha ndiyibona ntwana ndiyantlekisa balea funa untshama ndiyenzela isuka mama enantsikeni kwitivi yayixaba itivi yayinefibra yenze le nto kwifibra yayo yenze le nto isuka mama ndiyibrashe ke mozo kaloku asobukela isuka mama nenyongo kaloku kufuneka kanisihla bawukazi nantsi ntroja lentwana yijonga amapetywayo ngosigqorhe bawukade aphakama uthi mntanam iphathisiwe fondeni yilamo ibisawungena kuwe hayi soze balwa ubhungane le ntwana ifuna sibethelelane hamire to hamire sibethelelane ndaphakama lathi mthimkhulu bendibawula ineyihead bawukazi singile but andifuni uba ngandiya-aphitswa because laa ntwana ayikho rongo ya ndimo rongo ngokuya kuyo yayiqonda ngabantu nabo bayayazi uba balindele abantu abaza kubo nimo zithuthileyo wazisa but ngeyithilo ithi I'm not needing to make swing together with you ayirhalithunga ngayo ayiyona rhalithunga ngayo kaloku wena bhungane uyazazi nawe ungundlebe entlezo umhle ingayibonela mdlimo ne kaloku hayi bona mdlimo asukawa ndinto zobomi mani kudala sithetha mani indoda ikhothekile mani uliya uphi mani ke semtsibi sehome mani ndinasisente nazo ya ake ayokhangela mani noba intothoba mani uliya wena nantsika towata msiyana azayileqa kwam because into endinantsikayo endingayifuniyo kukuzibuyisela emva yabona mna xa ndiluze umntu nawe ngaphezulu but andithethi wena ngqo but senditsho umntu ondiqhalayo xa ndikuhedanga losing you is not a loss kum it's a gain so uliya akekho lilonke ndizamuva loo nto andimkhathalelanga ngamantu amsiyana ngasikungandibuzi ukushiyile ngasikundikhawuleze ndinxiba into ndiyathenga le drink because ngoku wena undiphatha kwenye indawo ne nditheni ndithenge nanzi ifanta payini okanye hayi mani kawufakelele mani sifumane mani noba iblakablaka mani sibhode mfundini ndithanda ke loo nto ke ngawe ke ubhadlile unoliya abo ngasikukumu uthethe nge-SAB wawuyeka oliya umke nabani khathalelanga amantamsiyana ngikhathalelanga uzayibuza kuye andimkhathalelanga khathi ndinantsike ndifake inantsike jazi yam faka mntanam uye mani uzawufika masiye foni sobabini sisesihamba hayi ke akho ndibithene ke mntakakade ngekuthiwa namhlanje foni nditshate nenye indoda apha amadoda kusoza funeka angayazi izinto ezenzeka kwam zindixakile ingxaki uphi Sam amadoda ajani Sam lokhathe bamadoda khawulezani fikani niyayiva kamantu ngoko apha konakela athi uba seyicacisa
Subudidizela 14 isuba sayicacisa apha kum ngoku kanifike madoda khawulezani madoda sisana ukubuza nempilo khawulezani inkosi intangam ingxaki zabantu lapha kumsa Pikusiya Msiyana ntangam khawuleza 14 ufike apha kum ntangam suba sabuza impilo khawuleza ufike apha kum apha next uyafika kuyangcola kuyaliwa ndiza kunika i-details zonke izinto xa ufikile khawulezani madoda khawulezani intle khawulezani madoda ke inkosi Simpica Muslim Evanas card first to me she Anana Jona mnyatelu satana Tumeni nivu ye kanana Jalela feri yo satana Story time ubaseleki uncedile ufike msinyana Fondini la madoda afika nini wona 14 awu bathe bezokholesa la madoda nganathini nandaza madoda Besesakhe umsebenzi apho bizininzi madoda kanise ndibe lo ngqola apha hlala apha ntangam nenye ntangam ihlala apha madoda Fondini ubulise koko madoda yes nani ugqibele Leta msitsho mnana Sota Motsa zini ngokuyifonelayo correct balele 14 ndithandela nto kokhawulela ndihamba nomntakwethu njengesicelo uyazi ndaqonda ama nguluka luthethayo manibaleke enkosi hayi silapho Ekwekwa le yasendlini ndiyayixeba ngexesha ingekhoyo hayi apha undifakile boy uyaqwaka area yayo hayi songqolo wena ndikunqanda qho emoto before sithethe yonke into ya ikongxaki uze nengxaki ikona ingxaki thetha ngantoni fona plan ke le ikrwala eli lethu eliphi krwala baluliya kaloku Le. umke wena alozo apha sinekwala fonini ndiyakhumbula ela seselikhulu ikrwala madoda ikrwala into liyenzileyo elelikamere eli likameri ya buphiciphici bubuphoxophoxo into eyenzekileyo ndithe lithe 14 gawume ndithe Gama, gama, ndibhiza apha kum siyafuna ndiphethe into zam ndeva phaa enext wawa ubaba ndakhawuleza njengameza ndafika phaa baba xa ndifika phaa wathini le ntwana kuthiwa le ntwana ithandana ngoku nososo kangxaki hayi qala uyaqoka khama ndiphinda madoda nivanga mafondini Khama ubani baba. ungxaki fondini intangam ungxaki kaloku mamela ye mani luka awuzelanga khotile apho uzusiphathe Lukano wadini uthini thethelani kodini oh hayi luka una 100 rand fondini Fondini suthi ndisengxakini apha ngomeza wena khama ntangam intondangam khamba okanye ndifuna usive esi story khaza nazo looks sizawutya apha mamelana ayixoki le ndoda kaloku yalena bayenze mistake okasi besimane sigqebha mhlawumbi singabona nto apha sakuloo nto ungxaki kaloku yenye ingxilimbela yendoda eyingxaki engcathu ehlala phaa kwamary ehlala ihlala kwamary le ntwana kaloku ibhaqiwe ngungxaki ilantuka utsheri kangxaki usoso lo phaa endlini igqatsi gwafa laa ntwana kuthiwa iphuma kule room ingene kule room hayi mani ayibhizanga nomere le ntwana ndiyakuxelela sem ifuna iintanga zayo Phatha into zakho Khanyo ngoku kangoku i-out ixothiwe ibhegi unomgcana funi caba yayifike nabo ngoku thatha unomgcana yaqhaywa ngabo umeri yambona umeri muzunganani ndandithethile ke lanto kameri madoda wahlala phezu kwayo wa ndiqomisa ufole ntwana uhlala phezu kwayo phi ebusweni hamba yontontoni kantontoni ubengantontoni ya hamba qhaywa ngebhegi into ebuhlungu so kangoku umary that means ngoku akanamntwana ndetha nayo hayi elam khathebe lithi khathebe laa nto ke ndiyithethayo ntwana icacile and laa ntwana ibirayithi ngelaa xesha behlala phaa kuwe laa ntwana mna hayi akho ngxaki bendiyazi laa ntwana bizazifuna iipasile zayo kaloku incinci
Madoda. Awungasela tamsiyani thatha ta. Nanamuso. And yellow bone ke madoda la soso Hayi, na uyathanda go udwanyaza. ahead. Yellow bone. Yellow bone. Na yona kanyo. Kabe ngifuna into chaya ne. Zabuya mfondini. Uyaphi ngo? Hayi andindawo. Ufondini. Khali funa into chaya ngizabuya madoda sichayeni. Bathi bendiyazi into ekaliya mina ngontanga na jini B. Yakwazi ke wena. Madoda. Yamazi yaphi? ne-100 ke looks asinosuka ngapha soze Entangam. zibhiye zokugqibela ezi Ibhlungu lento zabe next kodwa ke entangam akho nento nayo onoze ndithi qwaka ndihlise le ngxaka. looks ubusibizele indaba Ndizigqibile indaba ma. yeyi hayi man Kodwa ke kuyabonakala into yokuba ngabana ikhona into funeke siyenzile. Masimpica.